Mangc buonc dauh, yaac bun mingh maaic deix ga'naaiv yaauc oc. Maaic ga'naaiv lo haaix, maaic wuov ziepc nzaangc jaax lo haaix, maaic ziex nyungc ga'naaiv, maaic koi baengh nyei ga'naaiv lo haaix, maaih nzoih naaiv yaauc nyei. Laengz zingh ninh naaiv benx jien ba'miuh lorqc. Hi. How are you? Good. Yie longc ziepc nzaangc jaax mv baac mv longc aqv, laengz zingh. Deix naaiv hnangv nyaanh maan naaiv lorqc. Hniev nyei oc. Yaauc nyei maah, hnangv nyaanh maan nzueic nyei. Yie mbuo zinh ndaangc dorh fu'jueiv da'hnangv nor hopv nyorx, dorh jienv hnangv nor hopv nyorx, ninh maa dorh jienv hopv nyorx, da'hnangv nor lungh hnoi hlopv jienv mingh zoux gong, da'hnangv nor hopv jienv nyorx, nyiex jienv ganh liangh-zorng mingh kouv gau oc. Mangc ga'naaiv korv-lienh gau, haaix dauh buatc liuz nor, dongh wuov daaih tengx jienv ninh maaiz deix. Mangc gaax ninh hopv jienv nyorx, mangc gaax ndongc naaic kouv, mangc gaax. Korv-lienh gau oc. Mbuo maaih haaix dauh eix duqv maaiz hnyouv nor tengx ninh maaiz deix oc. Nor laengz zingh oc. Mangc gaax nyaanh diuh naaiv. O, naaiv gengh zien nyei saah. Naaiv mangc gaax zanc deix nor yie maaiz i diuh nzuonx. O, ninh nyanc maan nor haiz camv gorx biaav-mbiaac yaac maaih. Norm gauh hlo jiex. Wuov, za'nau juqv giv jorng wuov. Naaic mbuo mingh zoux hnyouv juqv giv jorng naaic, zoux buv nor niaa. Zoux buv. O, naaiv se nyanc maan aqv. Loz-hnoi inh dauh mangc gaax. Yie mbuo jaa naaic nqaapv deix fangx yie naaiv nqaapv daaih liuz, nqaapv jienv naaiv benx wuov รถไฟ zapc nyei biauv. Yie mbuo nqaapv liuz yie mbuo mingh aqv, aengx cuotv jauv mingh aqv. Laengz zingh oc. Naaiv saeng nyei maa daaih naaiv. Ninh nyei naaic nzungh hnangv nor, naaic nzungh hlo nyei. Maaih nzungh, maaih nzungh, maaih lamh, oix dorh mingh huaav fai? Duqv nyei, duqv nyei, duqv nyei. Zoux hnyouv ndiev naaiv. Mbei dei ninh, ninh ndaang, mbuo buov jaax wuom hopv hnangv lorqc. Maaih nyei, maaih nyei, maaih nyei. Heuc mbai dei nor naaiv. Zungv naaiv heuc mbai dei. Dongh diuh, ninh gorngv ninh mv gaengh maaih. Nor, liuz yie ziux jienv dih hnoi mbuo haaix dauh buatc, wuov, mv nqemh naaiv daaih lorz oc. Taux naaiv lorz ninh. Nor laengz zingh oc mbuo, mv nqemh oc. Mbuo mbenc ziangx lai-hnaangx kuv gorn jienv. Naaiv gorn zien bun muoc nyei, maaih jienv ziepc cenv. Mbuo mbenc ziangx hnaangx. Mbenc ziangx hnaangx. Naaiv deix naaiv, wuov mbiauz-gaeng wuov dongh naaiv oc, mbiauz-gaeng. Mangc kuv gorx, mangc zoux sic, mbuo mv gaengh duqv nyanc naaiv, dingh hnoi daaih caux duqv nyanc oc. Mbiauz-gaeng, mbiauz-gaeng nor gaeng ga'lorqc naaiv, mueiz-dorn wuov naaiv, mueiz-dorn kuv ga'naaiv, mueiz-dorn. Yaac duqv nyanc kuv gauh wuov mbuo mbenc duqv longx gorx bun se. Tov Tin-Hungh ceix fuqv bun ninh mbuo. Mangc gaax naaiv, kuv gauh naaiv mangc gaax. Mueic njiec dorn, mueic njiec auv gengh, kuv dingc lorqc. Mv norm naaiv douz taanh, mv norm douz taanh, mv norm naaiv. Mangc longx oc, mbuo daaih caux jienv nyanc, daaih caux jienv nyanc oc, laengz zingh. Yie mbuo hiuv duqv hnangv nor heuc aqv, daaih benx cien daaih camv kang zungv. Naaiv Kaayo nyei bueiv nyei die, liuz yie hiuv duqv Kaayo nyei bueiv die, hiuv duqv hnangv nor heuc. Mangc gaax hiuv deix, mangc gaax hnangv nor heuc duqv horpc. Naaiv ninh mbuo buangh hmuangv naaiv daaih wuov youz naaiv mingh dorh yie mbuo, naaiv ninh die ninh maa oc. Jaax-youz, laengz zingh ninh camv gorx ninh wuov jaax-nziouv nyei mbenc ziangx, ninh nauc jiex mbuo, ninh bun mbuo mbenc ziangx nyanc hopv, mbenc ziangx dongh wuov mv gaengh lauh haic mv duqv nyanc jiex nyei lai-hnaangx. Ih hnoi yie mbuo duqv caux jienv ninh mbuo juangc nyanc. Laengz zingh haic, tov Ziouv Tin-Hungh ganh ceix fuqv bun ninh mbuo oc. Laengz zingh oc. Mv gaengh nyanc jiex nyei, ih hnoi yaac duqv nyanc aqv, gengh longx hnyouv gau, a'hneiv gau. Wuov maaih, maaih douz taanh, maaih mbiec, mueiz dorn, gaengh, dauh gaeng, mueiz dorn, deix naaiv ninh mbuo mueiz dorn, ninh mbuo buo maengx jienv naaiv. Laengz zingh oc, laengz zingh, laengz zingh. Buo muoz bieiv muoz saah? O, buo muoz oc, ok. Longx nyei duqv buangh mv dauh ni. O, longx nyei. Naaiv buo muoz naaiv benx wuov heuc youz nzengc aqv, yie mbuo heuc youz nzengc aqv, benx saengx nyei youz, yie mbuo heuc youz nzengc. Laengz zingh, laengz zingh ninh mbuo ih hnoi mbenc nyei nyanc hopv gengh mbenc duqv longx gorx. Yie mbuo mv gaengh duqv nyanc jiex nyei ga'naaiv, nyic faah feix ziepc hnyangx mv duqv nyanc, ih hnoi duqv nyanc. Ninh mbuo mbenc daaih longx gau, laengz zingh camv haic. Tov Ziouv Tin-Hungh jienv ceix fuqv bun ninh mbuo. Nzeic wuov douz taanh. Deix naaiv ndiev nzeic orv oc naaiv. Ninh mbuo buonv ndiev nzeic daaih, wuov zoux daaih cauv daaih bun mbuo ziqv daaih kuv gorx ndiev nzeic. Deix naaiv mueic jeiv, mueic jeiv, mueic jeiv. Deix naaiv dongh mueiz dorn, dongh mueiz dorn, mv benx dongh mueiz nyei dorn. Mv gu'nguaaic mangc gaax ninh mbuo zoux daaih. Mueic jeiv, naaiv norqc jai oc, norqc jai. Deix ndaangc-fim caux jienv orv. Deix naaiv douz taanh oc, mv deix douz taanh naaiv. Buatc ndopv nyei saah douz taanh oc, mv deix douz taanh. Douz taanh orv. Mv deix hlauv-gaeng, mbuo nyei hlauv-gaeng wuov oc. Mangc longx dingh hnoi mbuo mienh naaiv, daaih naaiv wuonh jien zinh ndaangc ninh, mba'hnoi ninh daaih fungx bun waac daaih lauh haic aqv. Ninh mbuo daaih lorz duqv daaih, daaih duqv taux yie mbuo daaih taux duqv nyanc, mv zeiz nor zungv mv duqv nyanc aqv. Laengz zingh camv lengc jeiv nyei, tov Tin-Hungh ceix fuqv bun ninh mbuo, bun wuonh jien mbuo aengx bun biauv-ziouv, bun lorz mv deix wuov nyanc hopv nyei mienh. Tov Tin-Hungh ceix fuqv bun ninh mbuo mbenc nyanc mbenc hopv nyei zungv oc. Laengz zingh camv. Naaiv wuonh jien nyei nauv-diex nziez maac nyei biauv ninh mbuo zoux duqv mv deix daaih. Nyanc fu'jueiv gau laengz zingh camv haic oc. Mv dauh yaac ninh nyei dorn, mv dauh yaac ninh dorn, mv dauh ninh nyei nziez. Ih zanc ninh mbuo aengx mbenc cake daaih biomv bun wuov jaa domh norm jaa domh mienh. Dangh yie ziux zanc ziux jienv deix. Birthday nyei nzung wuov, faaux bun nauz wuov, Janx-Meigaa nyei birthday nzung wuov, nauz bun hnangv naaiv gorngv miangh yaac daaih hnyangx soux mv doic, hlaax soux miangh ndau mingh ndaangc dien hnangv, nauz nyei mingh ndaangc dien miangh nyei, jiex liuz se nyiec hnoi duqv yietc hlaax i hlaax nyei nauz nyei jangv yietc hlaax hnangv aqv. Yie i hmuangv nor yie dauh maaiz nor cake daaih biomv bun nauz wuov. Duqv nauz mbuo oix mv oix mv baac lorqc, yie ganh taux naaiv deix oix zoux. Biomv daaih, biomv liuz, biomv daaih. Nauz naaiv wuov, yie mbuo mv maaih haaix nyungc daaih. Naaiv yie gorngv deix dien nzung daaih wuov, buang ga'nauz mbuo nyei, mbaaux mbuo mienh mbuo nyei cuotv seix hnoi gauh. Yie mbuo mv haih zoux lorqc. Mbuo naaiv wuov ngiv nyaam, ninh daaih tengx jienv yie nor, yie mbuo guaih liuc leiz deix dien gorngv ga'naaiv haaix norm dorngx wuov. Mv benx nor, nauz mbuo duqv guangc gaax oc. Duqv deix benx duqv longc nor, lomh nzoih jienv longc oc. Nauz hnamv zeiz Tin-Hungh nor, yie ganh gorngv nyungc, ganh gorngv nyungc. Cen loh, buangh jienv ndeic nor miangc, se nyiec nyiec aqv loh, nor miangc, se nyiec loh, yietc liuz loh, duqv baengh orn nor. Buangh jienv ndeic nor miangc, dangx saeng siouc loh, tipv nzuonx siouc loh nyuonh baeqc nyei oc. Ninh yaac maaih leiz zeqc naanc, duqv njien hei loh, bun duqv njien loh youh zoix seix oc. Gen haaix yangh leiz fiou daaih yaac doix duqv zuangx loh, baeqc yangh fiou loh daaih doix duqv nyienx naamh nyouh wetv yietc hiauv laauh aac, wuov mouc ei loh, yie duqv kuonx loh fiem hlaaix loh youh. Wuonh daaih wetv yaac taux aac, suiv torngv jiex loh, baengc loh daaih yaac taux loh, suiv tuix oc, youh. Nauv hnyangx mbeix yaac maaih yaac horpc fiem ei yaac louh nyinh. Liouh lorz louh koiv naamh o ging oc. Naamh nyouz mbeix yaac maaih yaac hlauv suonc ei yaac louh, hlauv suonc yaac louh nyaangc. Wuov mouc en nor, horpc jaax ei naamh nyouz waac yaac dongh ei yaac louh, zunc dingc jienv louh youz. Zoix seix o gen nor, nyiemc hmz mbeix gueix meix yaac ndiangx liouh muoz louh, liangx louh liouh corc saeng louh nyei nyunc o ninh nor. Baengh zouv mbeix nyei gen aac, betv baeqv fuix louh, sortv mbuo siou louh hiaangx. Gengh siou ninh nor. Muoz zeiv mbeix gih cauv aac, lueiz lingc hieh louh, lueiz lingc hieh louh singx, tin-ndiev louh beiv. Leih go leih go mbeix njiec liuz njiec dingc aac, hitv zungv muoz louh, gengh dongh juov louh ziouc ziepc nqenx o beiv. Nauv nyanc mbeix nyei gaengh aac, betv baeqv fuix louh. Nauv nyanc mbeix nyei gaengh aac, betv ziepc yietc louh, bienh louh, tipv nzuonx louh baeqc nyei o ninh nor. Zuangx nyanc mbeix hauv guangc, daaih wuangv houc louh, nauv louh miangc, yietc liuz louh duqv baengh orn nor. Goiv nzuonx mbeix kuv fingx aac, suonx sokv ziux louh, yietc seix njien louh youz, zoix seix o gen aac. Jiex liuz mbeix nauv miangc, se nyiec nyiec louh, fangx oix njien louh youz, ziouc zeiv o daaih o. Fangx oix, fangx oix mbeix njien-youh aac, hnangv zoix guoqv louh, ziouc zeiv njien louh youz, hnangv zuangx o njien aac. Fangx oix mbeix duqv jiex, yaac duqv zeqc fuqv louh, fangx oix duqv louh nyaanh, youc duqv jiem. Ih duqv mbeix dorh nzauh, haaix diuc louh louh, zunc dingc fiem louh jeic. njien hei louh biouv. Buangh giv ndeic nor nyei miangh, orn fiem douh louh, yietc louh ninh fei guei yaac louh yaac baengh orn. Horpc jaax mbenc naaiv miuc, yaac youc dongh ei louh, dongh yietv yangh louh, mouc louh zeiz, mouc naanc louh duqv njiec yoc. Buangh yaac zien louh, douh leiz mouc louh wuonh. Buangh yaac nzoih, maaih fiem ei dorngx hnangv, mouc fiem ei louh, ndongc haaix maaih louh fiem douh mouc wuonh. Maaih haaix mbeix caqv nyinh, i dunv ei louh, cien louh bienh, maaih caqv louh i liouh bienh. Norm laangz naaiv เมืองน่าน เมืองน่าน yaac mv zeiz Janx-Taiv wuov norm จังหวัดน่าน oc. Gorngv naaiv norm เมืองน่าน kuh yiem nyei oc. Ih hnoi naaiv maaih nziaaux wuonx daaih fuv fuv wuov laangh nyei. Mv zungh naaiv Namh Ziuc Sui naaiv, Biouv Sui. O, mv buatc jiex cong zuangx jienv ndau ndaamv-lungh aqv. Ndau mv taux ndau. Mangc naanc oc. Deix maaih dauh ni. Zanc naaiv yie mbuo taux oc deix nyei wuov. Gauv seng nyei, gauv nyei, bungx zeiv mbuo biauv.